Хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн чӗлхе пекех йывӑр хӑрушлӑхра пулнӑ иккен калаҫнӑ май. Вӗсем хӑйсен чӗлхине Испанире ҫӗклеме пултарнӑ. Унта вӗсен качча Каталони чӗлхи хисепре иккен. Ҫемьерен, ача садӗнчен тата общество организаци ҫине тӑнипе вӗсем ҫӳлте шая ҫӗкленӗ. Эпӗ хамӑн калаҫӑва Экторпа ҫыхӑнтарса малалла тӑсатӑп. Чӑвашла калаҫу талккӑшне анлатасси ун ячӗ. Чӑваша чӑваш чӗлхи форум, Чӑваш наци конгресӗ тата Чӑваш Республики ассоциацийӗ общество организацийӗн чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекен секци пуҫарнипе иртет. Форум ӗҫне Чӑваш гуманитари институчӗ хастар хутшӑнчӗ тата вӗренӳ институчӗ. Ҫавӑнпа хатӗрленӳ тапхӑрӗнче пире Юрий Николаевич Исаев чылай пулӑшрӗ тата чӑваш литератури кафедрин ӗҫченӗсем пулӑшрӗҫ. Вӗсем ӑшшӑн пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Паянхи пухӑва йыхӑракан мар, чӑваша чӑваш чӗлхи ят патӑмӑр. Ку сӑмахсем Ҫеҫпӗл Мишшин сӑмахӗсем. Вӑл ҫирмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ҫапла каланӑ: Чӑваша чӑваш чӗлхи кирлӗ. Темле пулсан та малалла чӑвашӑн чӑвашла калаҫмалла пулать. Ним тума та ҫук. Мӗн тӑвӑн ҫухалма пӗлмен чӗлхепе? Ирӗксӗрех хисепе хурас пулать тесе каланӑ. Эпир хисепе хуратпӑр-ха, анчах тӳре-шара ҫӳлти пуҫлӑхсем пит хисепе хуманнине эпир сисетпӗр. Ҫеҫпӗл вӑхӑчӗпе паянхи кун пӗрпеклӗхӗсем чылай. Тӑван чӗлхене шкулта вӗрентес, ун статусне ҫӗклес, чӑваш халӑхӗн историпе культурине упраса хӑварас ӗҫри ыйтусем шучӗ чакмарӗҫ, йышланчӗҫ тесен тӗрӗсех те пулӗ. Урӑхла каласан, чӑвашлӑх проблеми паян та Ҫеҫпӗл Мишши ӗҫленӗ, пурӑннӑ чухнехи пекех ҫивӗч тӑрать. Ку шухӑша Виталий Родионов тӗпчевҫӗ те татах ҫапах анлатать. Ҫеҫпӗл паянхи кун нихҫанхинчен те ытларах кирлӗ. Вӑл наци политикине ҫӗнӗрен тавӑрма, чӗлхемӗре, тӑван сӑмахӑмӑра чӗртсе тӑратма, элитӑлӑхпа, ҫурсӑрлӑхпа, чунсӑрлӑхпа наци никӗсӗпе кӗрешме пулӗшӗ. Пирӗншӗн сӗрен элемӗ, малалла чӗнекен ялав вырӑнне пулӗ тет. Вот чӑваш интеллигенцине уйрӑмах пире учительсене чӑваш чӗлхи йывӑр лару-тӑрӑва кӗртсе пӑшӑрхантарать. Эсир вот пухусенче, хаҫатсенче тата Чӑваш наци конгресс янӑ ҫырусенче ҫав шухӑша уҫҫӑн палӑртатӑр, тӳррӗн калатӑр. Мӗн тумалла-ха? Паян эпир ҫав тӗллевпе пухӑнтӑмӑр вӗт. Чӑваш чӗлхи проблеми вӑл йывӑр вӑхӑтра пулнишӗн эпир те пӑшӑрханнине паян палӑртса калатпӑр. Тӗрӗссипе каласассӑн, чӑваш чӗлхин пуласлӑхне шкул кӑна татса пама пултарать. Пӗтӗм шанчӑк шкул ҫинче. Паллах, шкулсене чӑваш чӗлхипе литература предмечӗсен вӗрентме сехет шутне упраса хӑварни тӗп ыйтӑва, чӑвашла калаҫу талккӑшне анлӑлатассине тулли татса пама пултараймасть. Апла пулсан тӑван чӗлхепе культурин сумне ҫӗклес, ырӑ йӑла-йӗркене ҫӗнӗлле аталантарас тесе тата мӗн-мӗн тумалла-ши? Чи малтан хамӑртан пуҫламалла, хамӑра хамӑр хисеплемелле. Чӑваш чӗлхине хисеплеме хӑнӑхтармалла. Шкулта-и, урамра-и, ачасемпе е пӗр-пӗринпе тӗл пулсассӑн ма ырӑ кун пултӑр. Сывпуллашнӑ чухне тепре куриччен тесе каламалла мар-и? Класс тулашӗнче чӑвашла ирттермелле. Уявсене те, класс тулашӗнче ӗҫлени кӑна мар, шкулне хӑйне чӑвашлӑхсене кӗртмелле. Ҫавнашкал ӗҫсем тусассӑн пире хамӑра ачасен те хисеплӗҫ, директорӗ те ӑнланӗ. Чӗлхене упраса хӑварас ӗҫе ача садӗнчех патшалӑхӑн ҫирӗп йӗркипе туса пуҫламалла. Кунта халь Наталья Николаевна Миронова пулчӗ. Вӑл Шупашкар хулин Ҫиччӗмӗш ача садӗнче ӗҫлет. Вӑл пирӗн пата Герман Лебедев ячӗ Чӑваш наци лицейӗнче ӗҫлерӗ вӑл. Мӗн тери вӑл йывӑрлӑхра кӗрсе ӳксе ҫав чӑваш чӗлхине ача садӗнче вӗрентессине хӑй алла илчӗ. Унӑн ӗҫӗсем пуласса эпир шанса тӑратпӑр. Анчах та садикре ӗҫлекен воспитательсем ачасене чӑвашла ӑс памасть. Кунта каларӑмӑр, мӗн тумалла-ха? Апла пулсан воспитательсем, методистсем валли чӑваш чӗлхине вӗрентме пулӑшакан ятарлӑ курссем ирттермелле. Иккӗмӗш специальность паракан программӑна тӗпе хурса курс уҫмалла. Ӑна, паллах, вӗрентӳ институтӗнче йӗркелемелле. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ача сачӗсемпе пуҫламӑш классем валли специалистсем хатӗрлекен факультетсенче чӑваш уйрӑмӗсен ҫӗнӗрен уҫма вӑхӑт ҫитнине палӑртатпӑр. Эпир хамӑр та астӑватпӑр, пирӗн пата лицея ҫав воспитательсем тата пуҫламӑш шкул учителӗсем педпрактикӑна паратчӗҫ. Пӗр вунпилӗк ҫул каялла. Вӗсен вара дипломӗ ҫинчеччӗ чӑваш чӗлхи вӗрентекен учитель специалитетне ҫыратчӗ. Хальлӗхе ҫав япалана пӗтернӗ иккен. Шел, ӑна ҫӗнӗрен палӑртатпӑр. Тепӗр пулӑм. Кана каларӗҫ, чӑваш чӗлхи учителӗсене ачасен чӑваш чӗлхипе литератури вӗренес пахалӑхне ӳстерес тата ҫак предметсен вӗренме кирлӗ майсем туса парас тӗллевпе чӑваш чӗлхи литератури учителӗсене компьютер оборудованийӗпе тивӗҫтерсе лайӑх пулнӑ пулӗччӗ. Ӑна май ӑна памасассӑн хӑть ноутбукне паччӗ. Мӗн пирки калатӑр, пӗр ултӑ-ҫичӗ ҫул каялла Тутарстан Республикинчен чӑваш литература учительсем хӑйсен пӗлӗвне ӳстерме килнӗ. Тухатпӑр та пурин аллинче пӗр пек ноутбуксем иккен. Ҫав учительсене Тутар правительстви хӑй чӑваш чӗлхине лайӑх вӗрентме ноутбуксем панӑ иккен. А мӗншӗн пирӗн пуҫлӑхсем тӳре-шараса ҫав алли илме памалла мар? Тепӗр пулӑм. Чӑваш Республикинче ял ачисем валли чӑваш лицейӗсем, гимназийӗсем ҫукки пире пӑшӑрхантарать. Ҫакӑн пек наци шкулӗсем пулманни ял ачисене ятарлӑ пӗлӳ илме хӗсӗрлени пулать. Мӗн пирки калатӑп-ха, хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн республикӑра Етӗрне наци гимназийӗ, Герман Лебедев ячӗллӗ Чӑваш наци лицейӗ, Трак нимӗҫ гимназийӗ, Чӑваш турккӑ лицейӗ пурччӗ, ӗҫлетчӗҫ. Мӗн пуррине упраса хӑвараймарӑмӑр. Тӗрлӗ сӑлтавсене хупса малтан пӗрне, кайран тепӗрне хупрӗҫ. Ӗнер эпир лицейра халӗ пуху ирттертӗмӗр. Пире ӗҫрен кӑларчӗҫ. Алла ӗҫ кӗнекисене пачӗҫ. Пӑхӑр, мӗн тӑвать патшалӑх? Лицей ҫурчӗсене халь Петр урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫул ишӗлчӗкне ҫынсене вырнаҫтарчӗҫ. Вӗсем пирӗн пата пурӑнаҫҫӗ. Лицей ачисене вӗренме юрӑхсӑр терӗҫ общежитисем. Анчах ҫав инкеке пула лекнисене пурӑнма юрӑхсӑр иккен лицей общежитийӗсем. Тӗлӗнсе кайрӑмӑр, анчах мӗн тӑвас тен, пирӗнте ыйтмаҫҫӗ. Анчах Пиркӳнлекенсем пур, республика прокуратури тата Аслӑ суд пирӗншӗн ҫине тӑнипе лицей уҫмалла тесе йышӑнчӗҫ. Кӗтетпӗр-ха. Мӗнле пулӗ? Эпир мӗнле куратпӑр? Правительствӑн республикӑра чӑваш гимнази лицейӗ тата халиччен йӑлара пулман ытти вӗренӳ шкулне уҫас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Пирӗн шутпа, ял ачисене пӗрремӗш тӑххӑрмӗш классем таран ял хушӑвӗнче вӗрентмелле. Мӗншӗн ҫапла калать? Мӗншӗн тесессӗн эпир аттестаци енӗпе ҫӳретпӗр Ансимина каларӗ. Ялсенче, вот ялтан килнӗ тесе, ачасен йышӗ сахал. Ултӑ-ҫичӗ ача ларать, вунмӗн ача ларать. Вӗсене пӗрремӗш тӑххӑрмӗш класс таран ял шкулӗсенче вӗрентмелле, хулана е лицея пухмалла мар. Анчах пӑхӑр мӗнле пулса тухать. Тӑхӑр класс пӗтернӗ ачасем ӑҫта саланаҫҫӗ-ха? Колледжсене, техникумсене, училищӗсене вӗренме кӗреҫҫӗ. Вунӑ-вунпӗрмӗш класс таран вӗренме вӗсем аякка каймаҫҫӗ. Ҫав тӑхӑр класс пӗтернӗ ачан йышӗнче чӑвашла лайӑх пӗлекен, чӑваш туйӑмлӑ ачасем пур иккен. Вӗсем тӑван чӗлхе юратаҫҫӗ. Анчах Техникумсемпе колледжсем вӗренме кӗртессе, унта вот кунта каларӗ Геннадий Лукьянович, вӗрентмеҫҫӗ чӑваш чӗлхине. Ҫав вӗсен чӗлхе туйӑмӗ сӗвӗрлет, вӗсем чӑвашлӑха ҫухатаҫҫӗ. Эпир мӗнле куратпӑр? Ҫав тӑхӑр класс пӗтернӗ ачасем валли ятарлӑ, ну, калӑпӑр, гуманитари лицейӗ кирлӗ. Мӗн пирки ҫапла калас гуманитари лицейӗ? Ял кӑлависем пур, ял поселени пуҫлӑхӗсем пур. Район пуҫлӑхӗсем пур, республика пуҫлӑхӗ те пур. Ҫавсенчен чылайӑшӗ чӑвашсемех, анчах вӗсем чунӗпе вырӑсланнӑ. Вырӑсла ирттереҫҫӗ пухусене, чӑвашла мар. Ҫав гуманитари Алексеева ял калавӗнче пуҫласа республика пуҫ тытакан интеллигенци хатӗрлемелле. Пирӗн чӑваш интеллигенцийӗпе пур тетпӗр, анчах мӗнле-ха эпир кам интеллигент учитель? Анчах кам-ха пирӗн наци лидерӗ-ха? Участвовать тӑвӑр вуннӑ ҫулсенче. Атнер Петрович Хусанкай тесе калаттӑм. Чӑн-чӑн президент пулмалли ҫынччӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Анчах шӑпана пула темле процент ҫитмен тесе эпир хамӑр та ҫӳрерӗмӗр велосипедпе ун чухне. Андрей Васильевич Алексеевич йывӑр тӑприсемпе пултӑр, пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Пурччӗ пирӗн. Кунта вот Николай Лукиянов парать халь пирӗн. Ульдияров. Мӗншӗн вӗсем пирӗнче халь тӗслӗх, анчах наци лидерӗ пире кирлӗ. Ӑҫта хатӗрлемелле ӑна? Наци шкулӗнче, АПКра, Спартак сетьмелле хатӗрленнӗ. Е вот монгол ҫарӗнче Чингисхан хӑйӗн ачисене, вӗсене уйрӑмӑн ҫирӗп пӗрпӗртне 3 ҫулхи ача ухӑран пире лашапа чупать, е Спартак шкулӗнче чӑн-чӑн ҫар ҫынни, эпир ҫар ҫынни мар, пирӗн ҫав наци лицейӗнче чӑваш интеллигенцине хатӗрлемелле. Эпир ӑна лицейра туса пыратӑмӑрччӗ, чӑвашлӑх туйӑмӗ пурччӗ, анчах вӑхӑт урӑхла ҫаврӑнчӗ те упраса пыраймарӑмӑр. Тепӗр пулӑ. Чӑваш Республикинче чӗлхесем ҫинче калакан саккунӗ пур вӑл, анчах ӑна пурнӑҫлаҫҫӗ-ха, пурнӑҫламаҫҫӗ. Енчен те Чӑваш чӗлхине лайӑх пӗлекен ачасене лицея вӗренме пуҫтармасассӑн эпир хальлӗхе нумайлӑха ҫухататпӑр. Шкул вӗрентӗвӗнче тӑван ен культури предмечӗ кӗнерми 20 ҫул иртрӗ. Нумаях пулмасть акӑ тӑван ен истори культури ҫӗнӗ кӗнеке тухрӗ. Кана пирӗн хисеплӗ ӗҫтешӗмӗр Елена Виктор Енькка Ҫыртӑк ҫырать те вӑл, программи те пур. Эп халь кӑна чӑвашла куҫартӑм. Мана Юрий Михайлов чылай пулӑшрӗ. Мӗн каламалла? Чӑвашла ҫырнӑ кӗнекисем те, вырӑсла ҫырнӑ кӗнекисем те вӗсем шкулта пур. Анчах ҫав тӑван ен истори культурин пахалӑхӗпе, кирлӗлӗхӗпе эпир тивӗҫлӗ шайра усӑ кураймарӑмӑр. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесен каллех ҫак предмета вӗрентме пире сехет уйӑрса памаҫҫӗ. Шел, эпир тӗрлӗ енчен те шухӑшласа пӑхрӑм, кӑна Елена Викторовна калӗ пуль ӗнтӗ. Ҫав Мускавран ярса панӑ базис планӗнче пирӗн ҫак тӑван ен истори культури вӗрентме сехетсем ҫук иккен. Ана ӗнтӗ мӗнле тумалла? Эпир тӗрлӗрен шутласа пӑхрӑмӑр, пирӗнпе калаҫса мар-ҫке ӗнтӗ министерство, хӑйсем яраҫ хутсене вӗсем. Е ӑна ытти предметпа ҫыхӑнтарса-и, шутламалла-и, е тепӗр енлӗ майсем тупса, анчах чӑваш чӗлхипе литература сехетӗнчен мар пулин те ӑна вӑл. Урӑх енсем тупмалла-и, вот шутласа пӑхмалла. Тата вот пӑхӑр-ха, кашни шкулта ача-пӑча фольклор ансамбль тата шкул театрӗ пулмаллах пуль. Вот нумаях пулмасть эпир Вӑрнар районӗ Хӑмӑш шкулӗнче пултӑмӑр. Ҫав Хӑмӑш шкулӗнче пукане театр ӗҫлет. Пуканесем чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Спектакль ятса пач юмах пире, сунарҫӑпа йытӑ. Апла пулсан пӑхӑр, ачасем ҫав йытӑпа сунарҫӑ рольне кӗрсе ҫав вӑхӑтра пуканесене чӑвашла вылясса хӑйсем пултарни пире тӗлӗнтерчӗҫ. Спектакль тӗшши мӗнле пулчӗ-ха? Чӗр чунсене ӑнланма, вӗсен юратма вӗренесси тата чӑваш чӗлхи кирлӗхне палӑртасси пулчӗ. Ним тума та ҫук, глобализаци лапкӑне кӗрсе пыратпӑр. Шкулсенче чӑвашла вӗрентесси кӑткӑлансах пырать. Ял халӑхӑн пуплевӗ те вӗт-ха чухӑнрах илте пуҫларӗ. Кулленхи хутшӑнура чӑвашсенчен чылай вырӑсла пуплени, вырӑсла радио кӑларӑм телекуравсенчен пӑхни, чӑвашла-вырӑсла е чӑвашла-вырӑсла калаҫасси патне илсе ҫитерчӗ. Пӑхӑр-ха, телепрограммӑна. Ҫавӑнта Марина Карягинӑн икӗ мӗн пур, кӑларӑм пур. Ыттисем хыпарсем тӗскерсем кӑна. Чӑваш наци телевиденине пӑхӑр. Чӑваш наци телевидени тет ахае, унне пӑхӑр хӑйсен эрнелӗх программине. 22 24 мӗн пӗр кун программинче ҫавӑнта пӗрле виҫӗ-тӑватӑ чӑвашла кӑна телекӑларӑм. Ку та тӗрӗс мар вӑл. Тата пӑхӑр-ха, ҫав чӑваш наци телевиденин кӑларӑмӗсене вӑл тесе ялта пурӑнатӑр. Тесе кураймастӑр, тӗрлӗ ыйтса тарелкӑсем икҫӗр канал тытмалӑх ҫапнӑ тесе тарелкисем ҫавӑнта тӑрать, тӳрӗ тесе. Анчах тытмасть вӑл. Мӗншӗн-ха Чӑваш наци телевиденин кӑларӑмӗсене интернет урлӑ ял халӑхӗ патне ҫитермелле мар? Астӑватӑр эпир ача чухне Патшалӑхӑн телерадиокомпани кунта перевозчикпе юлташларать, чӑвашла спектакльсем кураттӑмӑр. Аннесем ҫыхатчӗҫ носки-мӗн. Эпир вара ачасем чӑвашла спектакль кураттӑмӑрччӗ. Халӗ те вӑл ҫук пӑхаймастпӑр ялта. Чӑвашла киносем куҫарнисем пур-ха, анчах вӗсене эпир итлейместпӗр. Юрать, Чӑваш наци радиовӗ пур. Кунӗпе янӑрать, кунӗпе пире вӑл аса илтерет. Пралуклӑ радио вӗҫлеймест, конечно, Ӑна та кирлӗ мар тесе татса пӗтерчӗ. Апла пулин те вот эсир, юлташсем, ик айкки те тӑвайкки те ӗҫлеместӗр. Мана ҫавӑ савӑнтарать. Май килнӗ таран эсир. Интернетпа та усӑ куратӑр. Компьютерӗ ҫук, ӑна та айккине тупса килетӗр, ӗҫлетӗр. Енчен те чӑваш чӗлхи учителӗ хӑй умӗнчи йывӑрлӑха пӑхса тӑмасӑр паллӑ тавланать пулсассӑн, директора вӑл пӗрмай хӑйӗн проблемине татса пама ыйтать пулсассӑн, лав тапранатех. Халӗ эпир кая юлман. Вот эпир халь вӑтам ҫулхи ҫынсем кунта, пирӗн аслӑраххисем те пур. Эсир пулӑшсассӑн, эпир хамӑр тӑрӑшсассӑн, халӗхе эпир ҫак йывӑр лава тапратма пултаратпӑрах. Ҫеҫпӗл Мишши мӗнле каланӑ-ха, чӑваш чӗлхи тавра пӗр пулар тенӗ. Пӗр пулмаллах пуль. Пӗр утӑмпа, пӗр шухӑшпа пурӑнсассӑн эпир сирӗнпелен хамӑр ӗҫе ҫӑмӑллатма пултаратпӑр. Анчах пирӗн йывӑрлӑх влаҫсем, тӳрӗ-шарасем пире пулӑшмасассӑн эпир хамӑра хамӑр калаҫни, пухӑнса калаҫни сахал пуль. Ҫӳлтен пулӑшни кирлӗ, наци политики кирлӗ. Программисем пур, анчах ӑна эпир каллех пирӗнни кирлӗ япаласем пур. Юрать-ха Чӑваш наци конгресӗ, унта пирӗн Николай Федорович Угасов ҫӗнӗ президент, виҫӗм кунта пӗрле лартӑмӑр, пӑхса тухрӑмӑр ыйтусене. Пур ыйтӑва та вӑл питӗ тимлӗн пӑхрептерленсе кайрӑм кунта, тутар чӑвашӗ, анчах вӑл уйӑрса панӑ ӗҫе пӑхать тимлет. Унта пирӗн нац ЧНК ҫумӗнче вӗренӳпе ӑслӑх комитечӗ пур. Ун ертӳҫин Виталий Петрович Иванов вӑл та пирӗнпе пӗрле ӗҫлет. Эпир те вот Юлия Сергеевна вӗрентӳ енӗпе яваплӑ, а ӑслӑлӑх енчен вара Виталий Петрович Иванов. Тепӗр пысӑк пулӑ килес ҫул Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑранпа ҫӗрте 25 ҫул ҫитет. Юлташсем, тарӑхасшӑн хӑвӑр шкулсенче пысӑк план тӑвӑр, эп халь ассоциаци ертӳҫисене калатӑп. Ҫав уява эпир республика шайӗнчи, мар тӗнче шайӗнче ирттеретпӗр. Ятарлӑ пысӑк конкурс йӗркелерӗмӗр. Сирӗн пата ҫитернӗ чул номинаци бердет вӑл. Чи лайӑх сӑвӑ, чи лайӑх эссе тата чи илемлӗ ӳкерчӗк. Ҫав виҫӗ номинациллӗ ӗҫсене эсир Константин Васильевич Иванов пултарулӑхӗпе тата ун ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑнтарӑр. Вӑл вара пирӗн ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӑна ярса памалла пулать Чӑваш наци конгресне ӗҫӗсене. Канада пирӗн Николай Угасов пӗлет, вӑл пире пулӑшма шантарчӗ. Тавах тимлетенӗшӗн, пӗрле ӗҫлесчӗ, пӗрле лава туртса пырас. Вӑл пирӗн обществӑллӑ, пире пӗр пуслӑх вообще никам та памасть, мана хама та. Анчах чунра та, мӗншӗн тесен эпӗ лицейра тӑнлӑ, ӑслӑ ачасем 30 ҫул ӗҫлерӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Физикӑпа математика класӗнчи ачасемччӗ. Сочинени ҫыртараттӑмччӗ те, чӑваш филологи класӗнче вӗренекен ачасене выльӑх ҫыратчӗҫ. Кунта Кальвин Валя Громова пырак лицей хӗрӗ. Унтан Кириллова Ирина университет институтра ӗҫлет. Тата юлашкине куратӑп кунта лицейра вӗреннисене. Пирӗнтен лицейран тухнисенчен журналистсем, пӗр вунӑ ҫын журналистсем. Аппалкина Аленӑна куратӑп, хӳтӗленчӗ. Филологи наукисен кандидачӗ вӗт. Иванова Алена университетра вӗрентет. Тата писатель-поэтсем те пур-ҫке. Шурӑ туй кӗпи авторне пӗлетӗр пуль? Оля Васильева. Кӗнеке издательствине вӑй хурать. Шурӑ юртан сӑвӑҫ пур. Интеллигентсем, ҫӗнӗрен тухакан интеллигентсем пур. Аҫтан тухмалла поэт-писательсем? Ялта, килсем тӑрӑшнипе. Иккӗн виҫҫӗн тытса ҫӳреҫҫӗ, ватӑ писатель аран-аран туя пултаҫҫӗ. Ҫака ҫамрӑксем ҫыракансем. Ҫук, эсир пулӑшнипе, эсир тӑрӑшнипе. Чӑваш писателӗ поэтсем ялта тухнӑ. Хулара тухакан ҫук. Кам пирӗн хуларан тухнӑ поэт-писатель ҫук вӗт. Пурте ялта. Ҫавӑнпа садиксенче тавах мана Ҫук, ҫук. Ҫук, пирӗн халь вара вӗт. А кунта сӑмах ыйтать Александр Васильевич Петров. Чӑваш патшалӑх университечӗн дизайнпа компьютерсен факультетӗнче вӗренетӗп. Эп сире Чувашский на пять ятлӑ маяк кӑтартасшӑн. Вӑл кто хочет стать миллионером евӗрлӗ. Ҫак вӑйӑ Чӑваш Республикин вырӑс шкулӗсенче вӗренекен ачасене чӑваш чӗлхине мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме пулӑшать. Тата ҫак вӑйӑ чӑваш чӗлхине лайӑх пӗлекен ҫынсене те кӑмӑла каять. Ыйтусем ытларах сӑмахсем пуҫару пирки тата чӑваш писателӗсем тата вӗсен произведенийӗсем пирки. Ертсе пыраканӗ вара Галкин мар, Иван Яковлевич Яковлев. Вылякансем чӑваш наци костюмӗсенче. Ҫак ыйтусене ответленӗ тӑрӑхӑн вара сире оценка лартса параҫҫӗ. Вара тӑхтап. Мы собираемся с, с Институтом образования создать сайт для родителей, чтобы именно ответить на такие вопросы, зачем нам нужно говорить с детьми на чувашском языке, почему лучше всего, чтобы дети учились на чувашском языке, на родном языке, и на татарском, и на любом другом языке. У нас часть материалов уже готовы, но нам не хватает переводчиков с русского на чувашский язык и также проверяющих переводы студентов на чувашский язык. Это не будет большой материал, на 50-60 страниц. Если у вас есть времени заниматься, мне кажется, что 3-4 человека предостаточно. Если у вас есть такое времени, пока заниматься 10 страниц такими делами, просто напишите меня, мой адрес вы можете найти в любом соцсайте интернета. Программа Чӑваш шкулӗн пиллӗкмӗш тапхӑрти класӗсем валли программа тытӑмӗ тата никӗсӗ. Ку ӗҫпе доклад тума пирӗн пата Надежда Григорьевна Иванова тата Евгений Александрович Майков килчӗҫ. Надежда Григорьевна Иванова сӑмах. Ырӑ кун пултӑр, ҫитӗнекен. Ырӑ кун пултӑр. Кун пек форума пирӗн кашни ҫул тенипе йӑлана кӗртсе хӑварсан питӗ аван пулатчӗ. Йывӑрлӑх килсе тухсассӑн анчах пухӑнас марччӗ. Тӑван литературӑпа тӑван чӗлхене вӗрентмелли ӗҫре пирӗн йывӑрлӑхсем, татса памалли ыйтусем яланах пур. Ҫавӑнпа та Геннадий Лукьянча паянхи форума йӗркелесси ҫак пек питӗ нумай ҫынна пухнӑшӑн тав сӑмахӗ калас килет манӑн. Килес ҫул та ҫак вӑхӑталла, ҫак вӑхӑталла ҫакӑн пек форум ирттерсессӗн питӗ аван пулмаллаччӗ, пулма сӗнет. Тӑван литература, тӗслӗх программи, Чӑваш Енӗн пиллӗкмӗшпе тӑххӑрмӗш классем валли программа тытӑмӗ тата никӗсӗ. Авторсенчен эпӗ тата ҫавӑн пекех Евгений Александрович Майков Шупашкар районӗнчи Кӑшавӑшри вӑтам шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен хутшӑннӑ. Паянхи сирӗн ума Николаевич Исаев халь университетра должен форум вӑл мана паянхи форума хутшӑннӑ тивме Махасар Союзне Калугину малтан пӗр-икӗ сӑмах каласа парасшӑн. Пирӗн вӑл чӑваш чӗлхи проблема вӑл системӑллӑ проблема. Темӗн чухлӗ эсир ӑна калӑпӑр эпӗ шутласан ҫавӑн пек пӗр енлӗ кӑна ӑна татма ҫук-ха. Тӗрӗссипе каласан, вот часу кӑна илсе кӑтартатӑп. Пирӗн патне пӗр виҫ ҫул каялла японец килчӗ вӑл, Гота Масанори. Унта кунта ӗҫлекенсем нумай пӗлеҫҫӗ. Вӑл пӗр сӑмах та чӑвашла пӗлмеҫҫӗ. Тепӗр ҫул ҫултан ӑна ҫак хамӑра шутлать пултӑм та калатӑп. Вот и как работает сире? Она говорит, япӑх куҫӑртать. Чӑвашла вӗрентӗм те, чӑвашла ыйтать та. Пӗртак вӗрентӗм те, ҫына ултӑ уйӑх хушшинче вӑл чӑвашла калаҫать. Кайран пирӗн Леонид Таймасов профессор куна илсе кайнӑ яла, чӑваш ялӗсенче ту ҫинче ҫӳренӗ вӑл. Ялти ҫынсем вӑл японец пулни ӗненмест, вӑл йӗркеллех калаҫать. Эп мӗн тесе каласшӑн ӗнтӗ, пирӗн проблема вӑл нумайӑшӗ хамӑртан килет. Эп вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти документсемпе паллашрӑм та, вот тӗлӗнтерсех пӑрахрӗҫ. Вӑл чиркӳ ҫыннисене ҫырса яраҫ мӗн тесе пире, ҫак Чӗмпӗр кӳпӗннеке пурӑнакан чӑвашсем ҫыраҫ пире пачӑшкӑ чӑваш кирлӗ мар, вырӑс кирлӗ тет. Эпир шутланӑ, пулма пултараймастӑн юпа, тата ҫыра пуҫларӑм, тата тепӗр япалан ҫырас пулсан. Шкула тет вырӑс учителӗ бар, пире чӑваш учителӗ кирлӗ мар. Эпир чӑвашла вӗренсен тӳре-шара пулаймастпӑр тет. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗнче. Вӑл тӗрӗссипе каласан пирӗн чи вӑл паян пуҫланман вӑл. Вӑл хӑйӗн истори пысӑк, пысӑк истори. Ҫавӑнпа тӗп проблеми пулсан те мӗнле государство программа кирлӗ марччӗ. Мӗн ҫын калатӑн ҫавӑн пек. Пирӗн хамӑр кукаҫи атте-анне пулнӑ хыҫҫӑн кукаҫи кукамай пулсан хамӑр мӑнуксене чӑвашла вӗрентнӗ пулсан. Анчах эпир вӗсене чӗрлӗ салтаксене пула вӗрентместпӗр чӑвашла. Хамӑр мӑнуксене ҫавӑнпа пирӗн вӑл проблема тата ҫав тери тарӑна кӗрсе каять. Ҫапах та паянхи форум вӑл кирлӗ форум, чӑваш чӑваш кирлӗ енӗпе форум ҫав тери кирлӗ. Эпир кун ҫинчен калаҫатпӑр, наука ҫыннисем канӑҫлетӗҫ, ялан калаҫатпӑр, тӗрлӗ нумай пулмасть кӑна илсе ирттернӗ ҫак менталитет ҫинчен тоже шанса. Питӗ нумай тӗрлӗ кӑткӑс проблемӑсем. Ҫавӑнпа сире ку хутшӑнни, паллах, калаҫни питӗ усӑллӑ. Пирӗн калаҫмалла, шухӑшламалла. Ҫавӑнпа директор хушнипе кунта Евгений Александрович Майкова чӑваш чӗлхи, чӑваша чӑваш чӗлхи кирлӗ форма хастар хутшӑннӑ та хатӗрлеме пулӑшнӑшӑн институтран тав хучӗ. Пур-и пирӗн? Елена Ивановна Ивановна Канаш районӗнчи администрацин вӗрентӳ Юлия Алексеевна Анисимовна Чӑваш хулин Андриян Григорьевич ячӗллӗ вуннӑмӗш шкулӑн чӗлхе чӑваш чӗлхи вӗрентекенне. Елена Юлия Алексеевна. Владислав Валерьянович Московцева, Московцев пур. Вот университетран унта ыйту пулчӗ, университетсем тухса кайнӑ терӗҫ. Унта питӗ пысӑк мероприяти паян. Ҫавӑнпа тухса кайрӗҫ. Унта Исаев Петр Николаевич та кайрӑм. Тата Балтаев Николай Михайлович таврӑнчӗ. Пур-и? Ну, пӗлетӗр, тата тепӗр хут кунта Муркаш районӗнчи Муркаш вӑтам шкул вӗрентекенӗсене Ҫеҫпӗл пирӗн чӗрере литература музыка композицийӗпе илемлӗ ертӳҫине Игнатьев тата Михайловна Учительсем пур-и, Михайлова? Пур-и? Ачисемпе карӑштӑм. Ачисемпе пӗрле Михайлова. Авторла программа пирӗн Чӑваш Республикинче тӑван литературӑна вӗрентессинче ӗнтӗ унта пирӗн Виталий Петрович Станьял ертсе ҫак программа ҫинче тӳпе хывӑннӑ. Анчах та малалла, тен, ҫамрӑксем, ӗҫлес текенсем пулӗҫ, хӑйсен концепцине тӗпе хурса, ҫак тӗслӗ программӑна тӗпе хурса хӑйсен авторла программине вырӑс шкулӗсен учителӗсем лараҫҫӗ залра, вӗсем валли калатӑп. Вӗсен тӗслӗх программа чӑваш чӗлхипе пулать вырӑс шкулӗсем валли. Авторла программа Иван Андреевич Андреевӑн пур, авторла программа Галина Васильевна Абрамован пур. Вот ҫав авторла программӑсене тӗпе хурса малалла учителӗн ӗҫ программи ҫырмалла. Вот вот даже ҫак ӗҫ программи ҫырмалли программӑн никӗсне тата тытӑмне вӗсене кӑтартса хӑварасшӑн. Эпӗ ку тӗслӗх программӑна ҫырнӑ чухне ҫак основная. Примерно основная общеобразовательная программа образовательного учреждения, основная школа кӗнекери пӗтӗмӗшле тӑватӑ вариантран тӑваттӑмӗш варианта тӗпе хурса тӑваттӑмӗш варианта тӗпе хурса тӗслӗх программӑна хатӗрленӗ пӗтӗм сехетсен шучӗсене. Эпир виҫҫӗмӗш тата ытти вариантлӑ базис вӗренӳ планне йышӑнман. Халӗ пӗтӗмӗшле каласа панӑ май тӑван литературӑна вӗрентсе пынӑ чухне ӗнтӗ тепӗр кӗнеке вӑл учительсен аллинче чӗлхе, русский язык тата литература пала ҫакӑн пек кӗнеке. Вот халь пӑхӑрисем малтанхи кивӗ программа пирӗн. Халӗ мӗнле ҫӗнӗ программа ҫакӑн пек тухмалла. Кунта 60 страница, а кунта 140 ҫӑраллӑ страница. Мӗн чухлӗ анлӑ пысӑкланса пырать. Ӑнлантарса ӑнлантарнӑ ҫӗре пирӗн апла пулсассӑн сирӗн умра ӑнлантарса панӑччӗ пирӗн пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑватӑ, пилӗк пайпа тӑрать. Иккӗмӗш пайӗ вӑл тӑван литература предметӑн содержанийӗ. Виҫҫӗмӗшӗ тӗслӗх тематика планӗ. Тӗслӗх тетпӗр ҫавӑнпа та. Тӗслӗхе эсир апла пулсассӑн ӑна документсене, министерство докуменчӗсене пӑхса мӗн чухлӗ улӑштармаллине, кӗртмеллине хӑвӑрах шутласа кӑлармалла. Хушса панисем паллах. Халӗ ҫак литературӑн тӗп тӗллевӗ вӑл компетенцисенчен тытӑнса тӑрать. Вулав компетенцийӗ, апла пулсассӑн пирӗн чи пӗрремӗшӗ вӑл вулав компетенцийӗнче пирӗн виҫӗ пайра тӑрать малалла. Иккӗмӗш компетенци, апла пулсассӑн, культурологи компетенцийӗ, хутшӑну компетенцийӗ, кӑмӑл-сипет компетенцийӗ, вӗренӳпе аталану компетенцийӗ. Кунта ИКТ тетпӗр эпир, информаципе коммуникативлӑ технологисен компетенцийӗ тата пирӗн тӗпре тӑрать. Федераллӑ патшалӑх вӗренӳ стандарчӗсенче. Кунта ӑна кӗртмелле кӗрте ҫук тесе пӑхатпӑр. Халӗ вӗренӳ результачӗсем пире мӗнрен тӑраҫҫӗ? Пӗрремӗш тапхӑрти стандартсем. Акӑ пӑхатпӑр. Унта пирӗн уметь, пӗлмелле, знать, пултармалла. Ӑна эпир сире ҫырса панӑ малтанхи кивӗ программӑра. Халӗ пирӗн ҫӗнӗ стандартсем, иккӗмӗш тапхӑрти стандартсем, 2009 ҫулта тухнӑ вӗсем, выпускник научится, вӗренӳ вӗсем, выпускник получит возможность научиться. Вӗренӳ калӑплӑ е хевти тетпӗр эпир ӑна. Халӗ вӗсем пирӗн уйрӑлаҫҫӗ виҫӗ пая, пӗтӗмӗшле тӗллевсем пирӗн. Литературӑна вӗрентес тӗллевсем малтан виҫӗ тӗллев пулнӑччӗ: сапӑрлӑх, пӗлӳ, аталантару. Халӗ федераллӑ патшалӑх вӗрентӳ стандарчӗсем ыйтнипе ҫичӗ тӗллев патне ҫитрӗмӗр. Харкамлӑх результачӗсем унта апла пулсассӑн право. Пирӗн ҫак личностные УД, самоопределение текен сӑмахсем питӗ кӗскен янӑраҫҫӗ вырӑс чӗлхинче. Анчах та чӑвашла эпир куҫарсассӑн вӗсем питӗ анлӑланса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир эпир шутласа кӑларнӑ ятарласа сире валли символсем. Акӑ харкамлӑх тата право тенӗ. Харкамлӑх результатӗнчи право. Харкамлӑх результатӗнче апла пулсассӑн тӗллев тата тупсӑм. Мӗнле тӗллевпе, мӗнле тупсӑмпа ача шкулта вӗренет тӑван литературӑна. Харкамлӑх результачӗсем моральпе этика апла пулсассӑн. Мӗнле апла пулсассӑн кунта мораль тата этика енӗсене тытса пырать. Иккӗмӗш тӗллев пирӗн, иккӗмӗш тӗллев вӑл пирӗн, паллах, предметӑн пӗрлӗхлӗ результачӗсем. Унта пирӗн регулятивные УДО, коммуникативные УДО, познавательные УДО тетпӗр эпир ӑна. Регулятивлӑ вӑл йӗркелӳ, а предметсен пӗрлӗхлӗ е йӗркелӳ. Предметсен пӗрлӗхлӗ хутшӑну, предметсен пӗрлӗхлӗ апла пулсассӑн информаци шырасси. Познавательный ҫинчен символла, апла пулсан кластер, синквейн, фишбоун технологисене пӑхса тухсан информацие хӑть математика, е апла пулсассӑн биологи, е вырӑс чӗлхи, е вырӑс литератури, тӑван литература, е тӑван чӗлхере информаци шырама вӗренесси. Пысӑк текстсене кӗске схемӑна курса ӑнлану патне ҫитесси. Манӑн предметӑн пайӑрӑм ятарлӑ результачӗсемсем предметные УДО питӗ анлӑ, анлӑ, вӗсене каллех пирӗн пӗтӗмӗшле лартмалла. Уна пӗтӗмӗшле чӑваш чӗлхи учителӗсем вырӑс чӗлхи вырӑс шкулӗсенче чӑваш литературине вырӑсла вӗрентекенсем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ малалла. Халӗ апла пулсан программа пирӗн мӗнле никӗсре тытӑнса тӑрать. Пӗтӗмпе вунпӗр пайран тӑрать пирӗн программа содержанийӗ. Апла пулсан та сӑма пӗтӗмӗшле вырӑс литературинче ак ҫак примерный программа ҫакӑнта мӗнле панӑ, вӗсен те ҫавӑн пекех пирӗн литература ҫавӑн пек вунпӗр пая пайланнӑ. Малалла. Сехетсене пӗтӗмӗшле калаҫса кӑтартса пынӑ. Кӑтартса пынӑ. Вунпӗр паякӑ, мӗншӗн тесессӗн кунта пӗтӗмӗшле пирӗн кӗрет килте вуласа класра сӳтсе ямалли пай, ун хыҫҫӑн туслӑ кил-йышра тӑван халӑхӑн литературине вӗрентесси тӗрӗк литературине кӗртсе парасшӑн эпир хӳртӳ тишкерӳ литератури теорипе истори тата кулленхи ҫулталӑк вӗҫӗнче диагностика калӑлать. Халӗ акӑ пирӗн литература мӗнле вӗрентмелле? Литература пирӗн мӗнле пайланать? Кунта ҫак базис, базис планӗнчи тӑваттӑмӗш вариантра, ак ҫакӑнта, 284-мӗш страница, ак ҫак кӗнекере, тӑваттӑмӗш вариантӗнче пирӗн пӗтӗмӗшле панӑ тӑван, тӑван чӗлхепе тӑван литературӑна вӗрентме, вӗрентме пиллӗкмӗш класра пиллӗк, улттӑмӗш класра улттӑ, ҫиччӗмӗш класра тӑваттӑ, саккӑрмӗш класра тӑваттӑ, тӑххӑрмӗш класра пиллӗк. Вӗсенчен литературӑна пайланӑ. Пиллӗкмӗш класра иккӗ, улттӑмӗш класра виҫҫӗ, ҫиччӗмӗш класра иккӗ, саккӑрмӗш класра иккӗ, тӑххӑрмӗш класра иккӗ. Пӗтӗмпе ку кивӗ мӗнпеле тӑххӑрмӗш класра пулсан 51 сехет. Анчах та федераллӑ ҫак программа тӑрӑх 51 сехет пулмалла мар, 68 сехет пулмалла. Ҫавӑнпа та пирӗн сехетсен шучӗ кӑштах ылмашӑнать. Эпӗ тунӑ, апла пулсан эпир тунӑ тӗслӗх программӑра 357 сехет вӑл ҫулталӑкне. Пиллӗкмӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класа ҫитиччен Мускав панӑ, пиллӗкмӗш класран пуҫланӑ тытӑнатпӑр. Мускав панӑ документсенче вӑл 374 сехет. Малалла. Халӗ апла пулсан литература пирӗн пиллӗкмӗшпе улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш классене пайланать. Вӗсен унта ӑнлануллӑ вулавпа сӑнарлӑх никӗсе никӗсленнӗ. Кашни класра миҫе сехет пулмалли, хайлава вӗрентесси, килти вулава йӗркелесси, калаҫупа ҫыру пуплеве аталантарасси. Вӗсене кашни класпа пӗтӗмӗшле пайласа панӑ, вӑл пӗтӗмӗшле малтанхи программӑрах тытӑнӗ. Малалла. Тапхӑрлӑ вӗрентӗвӗ кунта апла пулсассӑн сӑмахлӑхӑн аталанӑвӗ тӗп тапхӑрсенчен тӑрать. Саккӑрмӗш класра сӑнавлӑ сӑмаха апла пулсассӑн хайлава вуласа вӗренме алӑ сехет, килти вулава йӗркелеме вунӑ сехет, ҫурхӑм е сакӑр сехет пӗтӗмпе 68 сехет. Тӑххӑрмӗш класс тухрӑмӑр, алӑ пӗрре. Манӑн халӗ ӑна апла пулсан ҫак документа пӑхса 68 сехете тӑвас пулать. Малалла. Тӗслӗх тематика планӗн тытӑмӗ пултару, пӗлӳ, хӑнӑху ӗҫӗсене палӑртнӑ. Малалла. Тематика планӗн тытӑмӗ питӗ анлӑ. Ҫак кӗнекере вырӑс литературипе пӑхнисӗр интернетра, ӗҫ программисем тунӑ чухне тытса пӑхнисӗр вӗсене, программа содержания апла пуласси 11 пай ҫакӑн пекки, кашни тема патне вӗренекенсен пӗлӗвне, ӑславне, хӑнӑхӑвӗсене тата вӗренӳ талпӑнӑвне кӑтартнӑ. Куртӑр-и? Пулмалла, тумалла теме, а учитель туса парать. Кунта учительпе ача пӗрле ӗҫлесе мӗн тӑваҫҫӗ? Палӑртни, хӑнӑхни, ӗҫлени, тишкерни. Ҫав ятарласа паллӑ турӑмӑр эпир ӑна ҫав глаголсене, ӗҫ-хӗлӗн глаголӗсене мӗнлерех сӑпатра кӑтартмаллине малалла. Халӗ чи пысӑк ӗҫ вӑл учительсемшӗн ӗҫ программи ҫырнӑ чухне тӗслӗх программӑра, ҫак тӗслӗх программӑра вырӑссем мӗнле панӑ, эпир сире пӗтӗмӗшле мӗн туса панӑ, литература пӗтӗмӗшле ӗҫ панӑ, чӑваш литературипе мӗнлерех мӗнсем пур, вӗренӳ материалӗ, вӗренӳ кӗнекисем, килти вулав кӗнекисем, литература кабинетӗнчи кирлӗ техника хатӗрӗсем мӗн-мӗн кирлӗ, пӗтӗмӗшле кӑтартнӑ, паян Татьяна Семеновна каларӗ, малалла. Ун хыҫҫӑн литературӑпа усӑ курма сӗннӗ ҫӑлкуҫсем пӗтӗм интернетсене пӗтӗмӗшле пайланӑ. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех фильм сайтсене, тӗрӗслев материалӗсене, сочинени ҫырас, ҫырма вӗрентес кӗнекесене халӗ те пирӗн манӑн ӗмӗт пур ӗнтӗ. Вырӑс литературипе ачасем сочинени ҫыраҫҫӗ. Путин хушӑвӗпеле тен эпир те чӑваш литературипеле тӑххӑрмӗшпе вунпӗрмӗш классенче ҫав хушӑва тӗпе хурса сочиненисем ҫырма тытӑнӑпӑр, каялла таврӑнӑпӑр тесе манӑн питӗ ӗмӗт пысӑк, ҫавна тума май килсен питӗ лайӑхчӗ пирӗн. Вӑйӑсем, сочинение изложенисем, справочниксем, энциклопедисем, шкул библиотеки ярӑм, ҫырнисен пуххисем пӗтӗмӗшле учитель ӗҫ пӳлмелле пулмалла, суйлавлӑ элективлӑ курссен программисем. Акӑ мӗн чухлӗ япала панӑ. Цифрланӑ вӗренӳ ресурсӗсем, видео цифрланӑ вӗренӳ ресурсӗсем, Чӑваш наци библиотекин интернетри дискӗсем, вӗренӳ экскурсин объекчӗсем вӑл пирӗн тӑватӑ страницӑна ҫитнӗ. Каш мӗнле писательпе поэт ҫинчен шкулта вӗренетпӗр, ӑҫта кайсан, хӑш экскурсине кайса, мӗнле телефонпа ҫыркаласа, мӗнле адреспа кайса ҫак экскурсине тупма пултаратпӑр. Ҫавна веҫ панӑ. Мӗншӗн тесен вырӑс литературипе пӗтӗмӗшле ҫавнашкал панӑ вӗсем. Шкул библиотеки ярӑм, Чӑваш Республикин Президенчӗн библиотекин ярӑмӗ тата ҫырусен пуххи те пур тухрӗ. Хушса панисем. Пӗтӗм учительсен питӗ лайӑх пӗлмелле пирӗн. Хушса панисенче мӗн хушнӑ? Чи пӗрремӗш, тӑван литературӑна вӗрентнӗ чухне кирлӗ пулакан документсене пирӗн чӗлхе комиссийӗ вуниккӗмӗш тата вуннӑмӗш, тӑххӑрмӗш ҫулсенче вӗҫлет. Анчах та чӗлхе комиссийӗн сайчӗ пирӗн Вӗренӳ министерстви сайтӗнче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнти материалсене пӗтӗмӗшле сире ятарласа кӑтартас терӗмӗр. Мӗншӗн тесен кӗнеке тунӑ чухне чӑваш ҫыравҫисен чӑвашла-вырӑсла псевдонимӗсене тӗрӗс ҫырассине панӑ. Унти ҫавӑн пекех тӑван литература кӗнекисенче усӑ куракан терминсене кам пӗлтӗр. 2013 ҫулта тӑван литература вӗренӳпе вулав кӗнекине тытса курчӗ. Терминсем унта кӑштах улшӑннӑ. Мӗншӗн улшӑннӑ? Мӗншӗн тесен чӗлхе комисси ҫирӗплетнӗ терминсемпе усӑ курса ачасене халӗ ҫав теори материалне памалла. Виҫҫӗмӗш хушса пани унта апла пулсассӑн теорипе материал пиллӗкмӗш тӑххӑрмӗш классенче ачасен мӗнле теори материалӗсем пулмалла. Манӑн сӗнӳ, эпӗ ӗнтӗ ятарласа сӗнӳсене кӗскен илтӗм, пӗрремӗш сӗнӳ пулчӗ сочиненисем форума кашни ҫул пырасчӗ. Иккӗмӗшӗ, тӑван литературӑпала сочиненисене ҫыртарасчӗ республика шайӗнче. Виҫҫӗмӗшӗ, чӑваш шрифчӗсене шкулта, учрежденисенче тата ытти тӗрлӗ лавккасенче компьютерный центрсем тетпӗр. Ҫавсенче пӗтӗм кашни компьютера кӗртмелли хушу тӑвасчӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ак паян та пирӗн нуша пулчӗ. Эпӗ чӑвашла презентаци туса килнӗ, пирӗн гуманитари институтӗнче ноутбукра чӑваш шрифчӗсем ҫук-ха. Ун хыҫҫӑн чи чи чуна ыраттаракан тепӗр ӗҫ вӑл тӑваттӑмӗшӗ. Федераллӑ патшалӑх вӗрентӳ стандарчӗсем куртӑр-и? Мӗн чухлӗ вӗсем? Вӑл манӑн 40 кӗнеке. Ҫав кӗнекере пӗтӗм терминсене вырӑсла панӑ. Ҫав вырӑсла терминсене халь пирӗн программа ҫырнӑ май веҫ чӑвашла куҫармалла. Ҫав федераллӑ патшалӑх вӗрентӳ стандартӗнчи терминсене чӑвашла куҫарас комисси йӗркелесчӗ. Ӑна эпир хӑҫантанпа пуҫ ҫапатпӑр. Светлана Владимировна тухса кайрӗ. Унран эп пуҫ ҫапса ыйтасшӑн. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн терминсене пӗр пек лекмелле. Каллех пирӗн хирӗҫӳ, ӑнланманлӑх пулма пултарать. Учительсем шкулта ҫитесен кунта Куллюсем кун пек ҫырнӑ, кунта Артемьевсем кун пек ҫырнӑ, Надежда Львовна кунта кун пек ҫырнӑ, Юрий Михайловсем кунта кун пек ҫырнӑ тесе калама пултараҫҫӗ. Терминсене пирӗн пӗр пек лекмелле. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех эп ыйтасшӑн ӗнтӗ, чӑваш шкулӗсенче тӑваттӑмӗш базис вӗренӳ планне тӗпе хурса тӗслӗх программӑна тунӑ. Вырӑс шкулӗнчи чӑваш чӗлхипе е чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем вырӑс шкулӗнче мӗншӗн чӑваш чӗлхипе вӗрентекен учительсем тесе калатӑр? Чӑваш шкулӗнче, наци шкулӗнче вӑл тӑван литература, тӑван чӗлхе вӗрентетпӗр. Вырӑс шкулӗнче чӑваш чӗлхи вӗрентетпӗр. Ҫавӑнпа та апла пулсассӑн вырӑс шкулӗнчи чӑваш чӗлхипе литература учителӗсем пулса тӑраҫҫӗ. Вӗсен виҫҫӗмӗш базис вӗренӳ планне йышӑнсан уяван пулмалла, пулать те вӑл. И улттӑмӗш ултӑ кунлӑх вӗренӳ процесне ялти шкулсенче упраса хӑварасчӗ. Ыйтусем. Ыйтусем пур-и юлташсем? Пиллӗкмӗш класӑн тӑван литературӑпала ӗҫлеме тытӑннӑ чухне халь паян манпа та пычӗҫ лексе пиллӗкмӗш класӑн тӑван литература вӗрентмелли ӗҫ программисене йӗркелемелли тӗслӗх методика сӗнӗвӗ Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗн ведение ФГОС основная общеобразовательная школа текен мӗне кӗртсе лартнӑ. Родная литература пятый класс методические рекомендации тенӗ унта. Ҫавна илсе килес ҫулхи плана йӗркелесе пыма тытӑнатпӑр. Чи кирлине итлеме юлнисем тав. Ҫакӑн пек 2014 ҫулхи чӳк уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче Чӑваш Республикин районӗсемпе хулисен чӑваш литератури тата тӑван ен истори культури вӗрентекенсен пӗрлешӗвӗсене ертсе пыракансен Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫине халалланӑ Чӑваша чӑваш чӗлхи форумӗ ҫакӑн пек резолюци проектне хатӗрлерӗ. Пӗрремӗшӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн социаллӑ политикӑпа наци ыйтӑвӗсен комитечӗ ирттернӗ анлӑ ларӑвӗн йышӑнӑвӗпе ларӑвӗ вӑл кӑҫал юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче иртрӗ. Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политика министерстви, районсемпе хула администрацийӗн тата хула округӗсен муниципалитет пуҫлӑхӗсенчен пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулсенче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентмелли сехет шутне сыхласа хӑварма ыйтнине ырлас. Иккӗмӗшӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн социаллӑ политикӑпа наци ыйтӑвӗсен комитечӗ ирттернӗ анлӑ ларӑв йышӑнӑвӗпе Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политика министерстви, районсемпе хула администрацийӗн тата хула округӗсен муниципалитет пуҫлӑхӗсемпе шкул директорӗсене ултӑ кунлӑх вӗренӳ эрни сыхласа хӑварма сӗннине ырлас. Виҫҫӗмӗшӗ. 2015 ҫултан федерацин патшалӑх вӗренӳ стандартне пиллӗкмӗш класран вӑя кӗртнӗ май малашне вӗренӳ планӗн тӑваттӑмӗш варианчӗпе. чӑваш шкулӗсенче куртӑмӑр. Виҫҫӗмӗш варианчӗпе вырӑс шкулӗсенче усӑ курма сӗнес. Тӑваттӑмӗш. Форум пилӗккунлӑх премьернине куҫассине тата чӑваш чӗлхипе литература предмечӗсене интернет ытти станци йӗркипе ячӗшӗн вӗрентессипе килӗшменнине пӗлтерет. Пиллӗкмӗшӗ. Шкулсенче хальхи орфографипе вӗреннине тата ҫӗнӗ орфографи чӗлхе тытӑмӗпе килӗшсе тӑнине шута илсе халӗ усӑ куракан ҫыру йӗркине пӑрахӑҫлас шухӑша сивлес. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн сӗнӗвӗсене ырлас. Хыпар издательство ҫурчӗ Киева орфографие ним сӑлтавсӑр пусни чӑваш чӗлхине вӗрентекенсемпе вӗрентекенсен тата вӗренекенсен умне калама ҫук пысӑк чӑрмав кӑларса тӑратнине палӑртас. Улттӑмӗш. Пиллӗкмӗш тӑххӑрмӗш классенче тӑван ен историйӗпе культурине ытти предметсемпе пӗрлештерсе пӗрлештернӗ уроксем туса вӗрентнине ырлас. Ҫиччӗмӗш. Республика правительстви чӑваш чӗлхи вӗрентессине тивӗҫлӗ шайра йӗркелесе пыма майсем туса памалла. Чӑваш чӗлхи вӗрентекенне компьютерпа тата ытти техника хатӗрӗсемпе туллин тивӗҫтермелле. Саккӑрмӗшӗ. Хула шкулӗсенче чӑваш чӗлхине эрнере виҫӗ сехет чухлӗ тата ачасен икӗ ушкӑна пайласа вӗрентесси ҫирӗп йӗрке пулмалла. Тӑххӑрмӗшӗ. Класс журналӗнче чӑваш чӗлхи тата чӑваш литература предметсемпе ирттернӗ урок темин ятне тата киле панӑ ӗҫе чӑвашла ҫырасси яланхи йӗрке пулмалла. Кун ҫинчен Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑк политика министерствин ятарласа хушу кӑларса шкулсене ҫырупа пӗлтермелле. Шкул директорӗсен темӑпа киле панӑ ӗҫе журналта чӑвашла ҫырма ирӗк паракан хушу кӑлармалла. Вуннӑмӗшӗ шкулта чӑваш чӗлхипе литература кабинечӗсен хисепӗ ача йышӗпе килӗшӳллӗ пулмалла. Вунпӗрмӗшӗ шкул тулашӗпе шалашне, ӑшне, чӑваш чӗлхи литератури кабинечӗн ячӗсене, шкул пурнӑҫӗпе ачасен вӗренӳ ӗҫне-хӗлне кӑтартакан стендсене, плакатсен чӑвашлӑх сӗнӗ кӗртмелле. Иккӗмӗшӗ кашни шкулӑн тӗп коридорӗнче Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсем, гимн, герб, ялав, хула шкулӗсенче тата хула символӗсем чӑвашла тата вырӑсла пулмалла. Вунвиҫҫӗмӗшӗ класс тулашӗнче ӗҫсемпе уявсене чӑвашла ирттерессине яланах кӗтмелле. Вунтӑваттӑмӗшӗ Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политика министерствин хулапа районсенче Чӑваш наци гимназийӗсене, лицейсене тата классӗсене уҫас ыйтупа хастар татах ӗҫлемелле. Вунпиллӗкмӗшӗ 2015 ҫулта Раҫҫейре иртекен литература тата Чӑваш Республики иртекен Константин Иванов ҫулталӑкне чӑваш чӗлхи вӗрентекенсен курӑмлӑ ӗҫсемпе туса хутшӑнмалла. Вунулттӑмӗшӗ Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн шкул умӗнхи вӗренӳ организацийӗсемпе пуҫламӑш классем валли специалистсем хатӗрлекен факультетсенче чӑваш уйрӑмӗсене ҫӗнӗрен уҫма вӑхӑт ҫитнине палӑртас. Вунҫиччӗмӗшӗ Нарсуйӑн 21-мӗшӗнче тӑван чӗлхе кунне халалласа пӗрлехи вӑйпа кашни ҫул пӗрле ӗҫ туса ирттерет. Вот халь Владимир Василий Николаевич эс калани пулать. Сан валли Вунсаккӑрмӗш Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑк политика министерствинче шкулсемпе ача сачӗсенче чӑваш чӗлхине тата тутарпа ирҫе чӗлхисене вӗрентессин йӗркелесе пыракан наци вӗрентӗвӗн пайне отдел национального образования уҫма сӗнет. Ҫав наци вӗренӗвӗн пайӗ вӑл вӗренӳ институтӗнче мар, министерствӑра уйрӑм пай пулмалла. Виҫӗ ҫынран тӑмалла, пӗрне пӗр палӑртнӑ пӗрин. Василий Николаевич Пушкин. Ҫырса хур. Юра, ҫырса хуратӑр. Так. Эп шӳтлесе сейчас тӑхта тӑхта мӑнма. Наци конгрессӗнче каланӑ хушса хумалла тата. Астӑватна? Вӑн тӑххӑрмӗшӗ. Чӑваш наци конгресӗн вӗренӳпе ӑслӑлӑх комитечӗн функцийӗсене ҫакнашкал ӗҫсем хушса анлӑлатма сӗнет. Пӗрремӗшӗ. Чӑваш чӗлхи литератури тата тӑван ен историпе культури предмечӗсен вӗренӳ программисемпе кӗнекисене, меслетлӗхпе вӗренӳ комплекчӗсене общество енчен экспертиза тума хак пама хутшӑнасси. Мӗн пирки ку? Мускавран Оборнадзор комиссийӗ килчӗ. Пӗлетӗр. Ҫав пирӗн чӑваш чӗлхи литература кӗнекисене учебник мар, учебное пособие тебе хушса вӗрентсе кӑларнӑ. Малалла пин тухакан кӗнекесем чӑваш чӗлхи литератури Мускав витӗр тухмалла теҫҫӗ. Апла пулас эпир хамӑр енче ҫав Мускава каймалли кӗнекесем, комплектсем пулсассӑн общество енчен экспертиза тума пынӑ майсем пур тесе шутлатпӑр. Ҫав пӗрремӗш экспертизи пулма пултарӗ тетпӗр ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗн Вӗренӳ комитечӗ. Иккӗмӗшӗ Чӑваш Республикин Чӑваш Республики чӗлхесем ҫине калакан саккунне Шупашкар хули тата Чӑваш Республики шкулӗсенче тата ача сачӗсенче мӗнле пурнӑҫланнине тишкерме общество тӗрӗслевӗ ирттерес. Тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвне Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политики министерствине, Чӑваш наци конгресне тата халӑха, обществӑна пӗлтермелле. Кун пек ӗҫпе Валентина Абрамов сывӑ чухне 2005 ҫулта тунӑччӗ. Майсем пур. Тӗрӗслемелле пирӗн. Хуҫасене хамӑр обществӑн енӗпе шӗкӗртмелле аялта. Пулать те пулин. Ҫирӗммӗшӗ. Шкул умӗнхи вӗренӳ организацийӗсенче, ача сачӗсенче, училищӗсенче, колледжсенче, техникумсенче тата аслӑ шкулсенче чӑваш чӗлхине вӗренӳ планне кӗртсех вӗрентмелле. Кун валли тивӗҫлӗ программӑсем тата вӗренӳ меслет кӗнекисем туса хатӗрлемелле. 21-мӗшӗ Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче шкул умӗнхи вӗренӳ организацийӗсен воспитателӗсем методистсем валли чӑваш чӗлхине вӗрентме пулӑшакан ятарлӑ курссем ирттермелле. Иккӗмӗш специальность паракан программӑна тӗпе хурса курс уҫмалла. Тата кирлисем. 22-мӗшӗ радиопа телевиденире чӑваш чӗлхипе литератури тата ача-пӑча валли чӑвашла хатӗрлекен кӑларӑмсен передачин йышне ӳстермелле. 23-мӗшӗ Чӑваш Республикин мӗн пур чӑваш ялӗнче чӑваш наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсем курма майсем туса памалла. 24-мӗшӗ Географи объекчӗсен ячӗсене, ҫул паллисемпе кӑтартмӑшсене, аслӑ ҫул хӗрринчи кӑтарту хӑмисем ҫинче ялсен, хула транспорчӗсен чарӑнӑвӗсен ячӗсене чӑвашла та, вырӑсла та ҫырасси ҫирӗп йӗркепе пулса пымалла. 25-мӗшӗ. Тивӗҫлӗ министерствӑсен, хула тата район администрацийӗсен республикӑра тата районсенче туса кӑларакан тавар ячӗсен чӑвашла ҫырни тӗрӗслесе тӑмалла. Юр-вара, ӗҫме-ҫимене, ҫӑкӑр-тӑвара, апат-ҫимӗҫе тата ытти тавара чӑвашла ят панине ырламалла. Тутарсенне пӑхӑр-ха, пирӗн Ҫӗн Шупашкарта та песвичин лавкка пур, чап-чап сутать вӑл. Каймак. Тата тимӗнсем пур вӗсен. Чӑвашла мӗнле памалла мар-ха? Аккун фабрики пур пирӗн. Хими комбиначӗ пур. Трактор завочӗ пур. Пур кӑлараҫ таварсем. Ҫавсене чӑваш ятпа мӗн тери янӑрамалла пек. Ҫырмӑлттӑмӑшӗ Чӑваш Республикин бюджетне йӗркеленӗ тата ҫирӗплетнӗ чухне форум резолюцийӗнче кӑтартнӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме уйрӑм статья палӑртмалла. Ну, паян халь шӑп та шӑп пирӗн ҫав бюджета пӑхса тухма иккен пухӑннӑ вӗсем. Кӑшт кайрах пултӑмӑр, анчах мана каларӗҫ, март уйӑхӗнче, пуш уйӑхӗнче тепӗр хут пӑхаҫҫӗ иккен. Апла пулсассӑн эпир ҫак сӗнӗве тӑрататпӑр, тӑратпӑр ҫакӑн пек авторсемпе пӗрремӗшӗ. Исӗр каланӑ хыҫҫӑн хушнипе ӗнтӗ вӑл пӗрремӗш Чӑваш Республики Пуҫлӑхне Михаил Васильевич Игнатьева пӗлетӗп, халь вӑл тухса калаҫма пысӑк ҫыру хатӗрлет патшалӑх канашне. Ҫавна ҫитеретпӗр. Иккӗмӗшӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн социаллӑ политикӑпа наци ыйтӑвӗсен комитечӗн председательне Петр Степанович Краснова. Виҫҫӗмӗшӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политика министрне Владимир Николаевич Иванова. Тӑваттӑмӗшӗ. Чӑваш наци конгресӗн президентне Николай Федорович Угаслова. Сӗнӳсем кӗтпӗр. Юрать сейчас. Ага, хушмаллисем кирлӗ. Кӗскен кӑна ҫав ҫири иккӗмӗш пункта анлӑрах ҫырма сӗнетӗп. Юлашки вӑхӑтра ҫак ӗнтӗ телевиденипе, радиопа ӗҫленӗ май ҫак мана пӑлхантарать. Пирӗн халӗ те Чӑваш наци телевиденийӗ те, Чӑваш наци радио та питӗ уйрӑмах радио, наци радио ӗҫне ырламалла мӑшӑрпа. Чӑваш наци телевиденийӗ, паллах, ҫителӗксӗр ӗҫлет, ман шутпа, уйрӑма та пӑхмасӑр. Мӗншӗн? Анчах та вӗсене халь ӗҫлеме йывӑр. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӗсем халь наци библиотекӑн подвалӗнче лараҫҫӗ тесе Вӑл пӳлӗм пулмалла пулнӑ кафе. Ҫавӑнпа та унта хӗсӗк вӗсене. Вӗсем лайӑх, питӗ кирлӗ, вӑйлӑ калӑпӑр ума та пултараймаҫҫӗ пӳртен ҫавна пула. Ҫав вӑхӑтрах Шупашкарта радио ҫурчӗ ларать. Вӑл халь вӑл радио хӑй вӑхӑтӗнче питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Халь пурте калаҫ пралук радио ҫуккӑ. Унта вӗсем халь тӗрӗссипе каласан кӑларӑмсен шучӗ чаксах пырать. Унта ӗҫлеҫҫӗ-ха миҫе ҫын пӗлместӗп эпӗ. Анчах та ҫавӑн чухлӗ миҫе хутлӑ ҫурт пӗр 10-15 ҫын те тен сахалтарах пуль, нумайтарах пуль. Вӑл паллах ытлашши. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑрӑн ҫакӑн пек кӗтмелле пуль ман шутпа. Ҫав ҫурма пушӑ ларакан ҫуртсене, радио ҫуртне тата унчченхи ӗнтӗ Чӑваш телевидени ҫуртне, Чӑваш наци телевиденипе Чӑваш наци радиона парас ыйтӑва ҫӗклемелле тесе. Ҫавна. Кӗтсен аванччӗ. Пилӗккӗмӗш улттӑмӗш пилӗккӗмӗш тӑххӑрмӗш класӗнче тӑван ен историпе культурине ытти предметсемпе пӗрлештерсе пӗрлештернӗ уроксем туса вӗрентнине ырлас. Вы согласны, что ли? Пӗрлештерсе вӗрентнине ырлас. Пӗрлештерсе. Уйрӑм урок тума хатӗрлемелле ӗнтӗ, уйрӑм урок тумалла тесе. Уйрӑм урок тумалла ӗнтӗ. Пӗрлештерсе лекни пулни. Пӗрлештерсе ырлас. Ырламалла мар, сивлес темелле. Тӗрӗс. Ну, лайӑх, лайӑх пурнӑҫ, тӗрӗс. Вара пӗрлештересӗр или? Халь программисене, ҫак программисене эпир тума кӑна пуҫланӑ. Ҫак халӗ пулчӗҫ. Пӗрисем халӑх пӗрремӗш Ну, автор вӑл ҫав терминсене мӗнле ӑнланни хӑй хӑй ӑнланнинчен килет. Малтан мӗнле ӑнланать, ҫавна кура хӑй термине сӗнет. Кайран сӳтсе яватпӑр, хӑш терминӗ лайӑх, камӑн переке, учитель ӑнӑҫлӑрах. Халь малтан термин, унта вара терминсене килӗштерсе ҫырмалла тени. Вӑл вара один авторӑн шухӑшӗ пачах урӑхла. Ун пачах урӑхла терминпа палӑртас килет. Кайран вара сӳтсе явӑпӑр. Ун пирки пустой халь таврашан сиктер халь программисем ҫитсе ҫырӑнма тӑрать. Министерство ыйтуларнӑ телекомиссие пӗлетпӗр. Телекомисси эпӗ Анна Семеновна член, эпӗ министерство ҫырмасӑрах пӗлетпӗр. Проблема Унта Министерствӑна ҫырса ӑна шутланӑ-ха пустуй. Пирӗн патах яраҫҫӗ ҫырнине. Ҫырнине пурпех Но учительсене пӗлме питӗ кирлӗ. Кашни автор, тӗслӗх программин авторӗсем ҫӗрлерен куҫараҫҫӗ Мускавран панӑ терминсене. Ҫавна шута хума тата ӑса хума. сӗтел ҫинче морфемӑсен словарӗ ҫырнӑ. Сӑмах пулӑвӗ, словообразовательный словарь, сӑмах пулӑвӗ словарӗ, куҫарман сӑмахсен словарӗ кирлӗ, куҫарман сӑмахсен. Чӑваш чӗлхине эсир 20 пин словарь, чӗлхе словарӗнчен 10 пинне куҫараймасассӑн, эсир чӑваш чӗлхине нихҫан та аталантараймастӑр. Синонимсен словарӗ тоже чӑвашсем хушшинче ҫук. Ҫак тӑватӑ словарь, пӗр словарь те ку таранччен никам та чӗлхе ӗҫӗсем хушшинче никам та ҫырман, никам та ҫырасшӑн мар, ҫырма пултараймасть те. Тепӗр кун хушасшӑн ҫавӑнта. Эс вуласа патӑн хаҫат-журнал пирки. Юлташсем час-час илтме пулать, учительсене вӑрҫаҫҫӗ. Тӑван ачасен хыпарсем манӑҫсӑр пӗтӗҫнӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче халӑх шкулӗ журнала эпир таса наципе чӑваш, ну, национальный региональный компонент, чӑваш чӗлхи, чӑваш литератури тата культурине вӗрентмелли журнал туса тухнӑ. Ҫавӑнта йывӑрлӑхли ҫӑмӑл пултӑр. Обкомра ӗҫлекен, ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ Петр Васильевич Мӗне, Моисей Моисее илтӗмӗр те, вӑл пӗтӗмпех ҫавӑнта обком йӗркине илсе килчӗ. Кайран хӑйне ӗҫе илнӗ ҫынсене чавсапа сире пуҫларӗ. Халь вӑл пулса кайрӗ. Физика та, хими те, эпӗ ученӑйсене умне каланӑ, физика Мускавра вӑл, хими Мускавра вӑл. Ыйту, ыйту мар, лартас пулать. Ҫак журнала чӑвашлатасси пирки. Эп хӑй вӑхӑтӗнче аптӑранипе тӑван асӑнта Хушса пӗр виҫӗ сӑмах каласшӑн. Чи малтан, сирӗн умра кунта Петров Александр Васильевич хӑйӗн вӑййи пирки презентацилерӗ, вӑл реклама шайӗнче пулчӗ тейӗпӗр. Эпир кунта Анна Семеновна калаҫса илтӗмӗр, вӑл вӑййи вӗҫлесе ҫитернӗ вӑях пулман пирки ҫакӑн пек вӑййине пӑхса илмелле малтан, ӑна кафедрӑра-и хакламалла, рецензилемелле. Республика шайӗнче сарас пулсассӑн, тен, ҫак йӑнӑшсем ан кайччӑр тесе эпӗ якатмашкӑн сӗнтӗм. Вӑл килӗшрӗ, пӑхса тухса тӳрех халӑха ҫакӑн пек эпӗ турӑм, тунӑ лайӑх. Ун пек ҫынсем пур пулсассӑн вӗсене пирӗн ӗҫлеттермелле, вӗсемпе пирӗн усӑ курмалла, пире майлӑ ӗҫлетчӗр вӗсем. Халь эпир чӑваш чӗлхипе пирӗн тӗрлӗ вӑйӑсем тухрӗҫ, ҫапла вӗт. Вӗсемпе усӑ куратпӑр, ачасене килӗшет. Калӑпӑр, Плотниковӑн тупмалли юмахӗ халь вӑл пирӗн мӗнле калас пулать, кулленхи вӑйӑ пулса кайрӗ. Вӑл кашни ачах кӗрсе хӑйӗн пухмачне вал ҫакӑн пек хушма пултарать. Вӑл, значит, апла пулсан Александр Васильевичӑн ӗҫне пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн, хакланӑ хыҫҫӑн, рецензиленӗ хыҫҫӑн вӑл ӗҫ кафедрӑра пулать. Эсир ӑна вӑл ӗнтӗ каларӗ тӳлевсӗр. Апла пулсассӑн эсир ӑна вӑйне ҫырса илсе, уҫласа илсе хӑвӑр усӑ курма пултаратӑр. Хула шкулӗсем тахҫанах калаҫҫӗ, чӗрӗлти чӗкеҫ пек вӑйӑ ирттерме тархасшӑн, пире те ҫакӑн пек май туса парӑр-ха тесе. Паянхи кун ку ыйту чӑнах та ҫакӑн пек тӑрать. Чӑваш наци шкулӗсем валли хула шкулӗсене эпир чармастпӑр пӗрремӗшкӗн. Ак ҫак вӑй ӗнтӗ вӑл хулари чӑваш вырӑс-чӑваш программипе ӗҫлекенсем валли. Ҫакӑн пек телефонӗ пур, ҫыхӑну унпа эпир тытатпӑр. Ӗҫ малла каятех тесе кӑларнӑ. Ак ҫакӑнта тухӑр-ха эсӗ. ФГОСра питӗ ҫирӗппӗн каланӑ. Унта ахальтен кӑларман вӑл документа. Вӑл миҫе экспертиза витӗр тухнӑ. Ӑна Мускав ҫирӗплетнӗ каланӑ. Вот халь тухӑр, пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш классен кашни учителӗн автоматизациленӗ ӗҫ вырӑнӗ пур. Унта мӗн-мӗн кӗрет? Проектор кӗрет, экран, нумай хут пичетлесе кӑлармалли, тиражламалли, принтер, сканер унта вӗсен пӗтӗмпех пур. Апла пулсассӑн халӗ пӗр пиллӗкмӗш класа ҫитетпӗр те. Пирӗн автоматизациленӗ ӗҫ вырӑнӗсем учительсен пурин те ҫук. Паянхи куна илсессӗн, чӑнах та, вот Ну, ку термина калӑпӑр-ха, мана ачана чӗлхе памаҫҫӗ тесе. Вот нумай чухне пирӗн хамӑрӑн та шӑллӑрах пулмалла. 2002 ҫулта кӑларнӑ компьютерсене шутран кӑларма йышӑннӑ. Вӗсен ӗнтӗ кивелнӗ, халь вӗсене аппа юрӑхсӑр тухнӑ тесе, усӑ курма юрӑхсӑр тесе калаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек вӗсем ӗҫлеме ӗҫлеҫҫӗ, вӑрахӑн ӗҫлеҫҫӗ те, ну пире, паллах, лайӑххисемех кирлӗ. Пуҫламӑш классене ФГОСпа Мускав мӗнле каланӑ, вӗсене тивӗҫтернӗ. Ак ҫакӑнта каланӑ, литература кабинетӗнче кирлӗ. хатӗрсем, эпир вӗсене ҫав тери ҫакӑн пек пунктуальный терӗмӗр. Кашни пайне детальне шута илсе кӗртрӗмӗр. Мӗн-мӗн пулмалла учитель ӗҫлемешкӗн. Халь пирӗн чӑваш чӗлхипе Анна Семеновна та калар, Светлана Владимировна та калар, мӗн чухлӗ хатӗр. Анчах та учителӗн ӗҫ вырӑнӗ ҫук. Ӗҫ вырӑнӗ автоматизациленӗ. Проектор пире ӗнтӗ ӑна шута кӗртсе укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ чи йӳнӗ проектор халь 14 000 тӑрать. Вот учителӗн кӑтартмалли, куллен кӑтартмалли пухмачра вот мӗн чухлӗ япала, анчах кӑтартаймасть. Сӑмахпа каласа эпир вара ачасене интереслентерейместпӗр, витерейместпӗр. Пирӗн ҫак компьютер япалине хамӑра майлӑ ӗҫлеттермелле, ачасене чӗлхе аталанӑвӗ те пултӑр, литература тексчӗсене те тишкермешкӗн малтан кӑтартса памалла мӗнле тумаллине. Кайран ачин хӑйӗн тумалла-ҫке. Ӑна тумашкӑн эпир хут ҫинче кӑтартса тӑраймастпӑр, вӑл ӗмӗр иртсе кайнӑ тахҫанах. Ҫавӑнпа иккӗмӗш тепӗр япала шрифт пирки. Надежда Григорьевна чунра калать, эп те тепӗр хут калап. Светлана Владимировна тахҫанах ҫак анлӑ ларура каланӑччӗ. Пирӗн сирӗнпе тахҫанах кивелнӗ Ариал Курчув, Ариал Тайфним Роман Чув, вӗсем пирӗн хайхи типографисен шрифчӗсем ҫавсемпе ӗҫлеҫҫӗ те пире те ҫавӑнпа нушалантараҫҫӗ. Ҫав шрифтсем кунта пӗр ҫӗрте лартан, тепӗр ҫӗрте Африкӑна каян вӑл программӑпа ӗҫлеймест, кӑтартаймастпӑр та. Тахҫанах вӗсене кӑларса ҫакмалла. Пирӗн халь пӑлхар шрифтне лартмалла е чӑваш чӗлхе, чӗлхе комиссийӗн сайтӗнче установочный файл пур. Сетап текенни, ҫавна чул текеннине ҫав файлне уҫласа илмелле те, паллах, кунта халь паянхи компьютер вӑл пирӗн ноутбук, Windows саккӑрмӗш. Вӗсем программисем ҫӗнелсех, улшӑнсах пыраҫҫӗ. Ӑҫта мӗнле пусмалли эпир сирпе хӑнӑхнӑ. Windows XP Professional текеннипе ӗҫлеме, унтан ҫиччӗмӗш верси Windows-па ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Кайран ҫӗнӗрен ҫӗнӗ япаласем килсе тӑраҫҫӗ, халь ӑҫта? Панель управлени кӗрсе каймалла, унта пусмалла, кунта пусмалла. Пирӗн пурнӑҫпа тан пырас тесессӗн мӗн чухлӗ пӗлмелле? Куна анчах мар вӗт, шкулта ачасене учитель мӗн чухлӗ ӗҫ халь? Электронлӑ журналсем кӗрсе кайрӗҫ. Вӗсене эпир чӑваш шрифчӗсемпе каллех Тайсмром чусемпе, Тарсье чусемпе пӗр саспалли те ҫыраймастпӑр. Ҫырсассӑн та пирӗн кайран преобразовать тусассӑн, конвертировать тусассӑн тухса ларать. Ӳсӗр, ҫӑ, хӳрисӗр, одӑрисӗр, ӳтӗрисӗр. Ҫавӑнпа чи малтан Элӗк районӗсем вӑл программӑпа тахҫанах ӗҫлеҫҫӗ. Кунта курсра пулнисем ун пирки калаҫрӗҫ, паллашрӗҫ унпа. Пӑлхар шрифчӗнчен лайӑххи нимӗн те ҫук. Тепри ҫак чӑваш халӑх сайтӗнчен пуҫласа илмен ҫав сайтпе ӗҫлесен анчах лараҫҫӗ вӗсем. Пирӗн ҫав электронный нет школ текен программӑна каллех хамӑра майлӑ ҫавӑрттарса ӗҫлеттермелле. Вӑл учителе йывӑрлӑх кӳрет пӗрремӗш малтанлӑха анчах. Кайран эсир хӑвӑрӑн ӗҫе ҫӑмӑллататӑр та хӑвӑрах калатӑр. Пире майлӑ ӗҫлет. Чӑнах та ҫӑмӑл, лайӑх, вӑхӑт перекетленет, ҫапла тепӗр хут ҫырса лармастпӑр. Электронлӑ журналсем пурте кӗрсе кайсассӑн вӑл учителӗн ӗҫне ҫӑмӑллатать. Ҫавӑнпа мӗншӗн ҫак япаласене хамӑра валли кӑтарттарар? Эпир хамӑр вӑхӑта перекетлес тесе пирӗн ҫак ӗҫе ҫӑмӑллатма кирлӗ пулнишӗн май пулнишӗн темле хӗпӗртет. Вот чӑваш калас пулать учительсен, районти меслет ушкӑнӗсен ертсе пыраканӗсен ассоциаци ертӳҫисен сирӗн пӑхмалла чӑваш шкулӗсенче чӑваш чӗлхи учителӗсен ӗҫ вырӑнӗсем мӗнле паянхи куна илсессӗн. Апла пулсассӑн пирӗнтен те ФГОСпа ӗҫлемелле ҫӗр пек тесе калаҫҫӗ пулсассӑн пӗрремӗш услови техникӑпа тивӗҫтермелле. Пирӗнтен тесем хӑҫан ыйтма пултараҫҫӗ? Пирӗнтен тесем услови туса парсан. Унта ҫакӑн пек черный по белому вырӑсла каласассӑн ҫав пек хурапа ҫырса хунӑ. А ӗҫлеме услови туса памалла тесе. А услови ӑҫтан тухать? Укҫа-тенкӗ пур терӗҫ апла пулсассӑн ыйтмалла. Ыйтмастпӑр пулсассӑн, хамӑр каламастпӑр пулсассӑн пире эпир форумра та калар, ҫук коприне шӑлса хураҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн шӑллӑ пулмалла, каламалла, хӑрамалла мар. Анна Семеновна пирӗн полномочисене халь патӑмӑр терӗҫ пулсассӑн, эсӗ пурте илтрӗ. Вӑл ахаль сӑмах ан пулса юлтӑр. Ҫавӑнпа та ӑна пирӗн хӑйне те ӗҫлеме пулӑшса пымалла. Ҫав вӑхӑтрах хамӑр мӗнпур ыйтусене те татса пама тӑрӑшмалла. Ҫакӑн пек форумсенче, чӑнах та вӑл тӗрӗс каларӗ Надежда Григорьевна, эпир вӗт хӑҫан пуҫран пырса ҫапмасӑр нихҫан та аса илместпӗр. Ай, Турӑ тесе Турра аса илеҫҫӗ хӑҫан? Вот инкек килсе ҫапсассӑн. Йывӑрлӑх килсессӗн, вот асӑнатпӑр. Унчченех пирӗн хатӗрленсе ҫав патне пымалла. Та дождь аталан пулмалла, ытлашши каҫар, май килнӗ таран калама тӑрӑшнӑ. Иван Андреевич.